Hi everyone, today I'm making the magic cake aka vanilla custard cake สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะมาทำเค้กมหัศจรรย์ที่มีชื่อว่า magic cake หรือเรียกอีกอย่างว่า vanilla custard cake นะคะ Magic cake have three layers. The first bottom layer is tastes like a custard tart shell. The second layer is custard and the top layer is a sponge cake. Magic cake จะมี3ชั้นนะคะชั้นล่างสุดเนี่ยจะรสชาติเหมือนกับทาร์ตนะคะชั้นกลางนี่จะเป็นคัสตาร์ดแล้วก็ชั้นบนสุดจะเป็นสปันจ์เค้กนะคะ It's so easy to make and it's super delicious. เค้กนี้ทำง่ายนะคะแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะLet's make this cake. First of all, preheat the oven to 170 degree. อย่างแรกเลยนะคะเปิดเตาอบตั้งอุณหภูมิที่170องศา And you will need 4 eggs. Separate the egg white and egg yolk. ใช้ไข่4ฟองนะคะแยกไข่ขาวไข่แดง Add 150 grams of custard sugar and beat them until they're light and fluffy.ใส่น้ำตาลทราย150กรัมนะคะแล้วก็ตีจนมันขึ้นฟูนะคะเป็นแบบสีออกครีมนะคะเห็นไหมคะสีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ light and fluffy just like this add 1 teaspoon of vanilla extract or vanilla paste ใช้วานิลา1ช้อนชานะคะ and 118 gram of melted unsalted butterแล้วใส่เนยจืดที่ละลายแล้วนะคะ180กรัม Continue beating for another minute or so ก็ตีไปอีกประมาณ1นาทีนะคะ Now I'm adding 94 gram of sifted plain all-purpose flour ทีนี้นิ่มก็จะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงไปนะคะ94กรัม Mix until just combineตีแค่พอให้แป้งเข้ากันนะคะ Add 488 gram of warm milk ใส่นมอุ่นลงไปนะคะ488กรัม I use full cream milk but you can use low fat if you preferนิ่มใช้นมจืดไขมันเต็มแต่ว่าจะใช้นมจืดไขมันต่ำก็ได้นะคะ Mix until well combined ตีจนเข้ากันดีนะคะ Beat the egg whites to stiff peak ตีไข่ขาวจนตั้งยอดแข็งนะคะ Add the egg whites to the cake batter and gently fold them in เอาไข่ขาวใส่ส่วนผสมของตัวเค้กนะคะแล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้มันเข้ากันนะคะคนเบาๆนะคะ I strongly suggest you use the baking paper to line the pan because it will make it much easier to remove the cake after it's cooked นิ่มขอแนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้กระดาษไขรองที่ถาดนะคะเพราะว่าเวลาที่มันเค้กมันสุกแล้วเนี่ยมันจะเอาออกง่ายนะคะ Looks so good, Mommy. The cake should still be a little bit wobbly after it's cooked for 35 minutes หลังจากที่อบไป35นาทีเค้กมันข้างในมันก็ยังจะกระเพื่อมอยู่นะคะ The custard will set as it cool down เมื่อเค้กมันเย็นลงคัสตาร์ดมันก็จะเริ่มเซตตัวเองนะคะ Turn the oven off put the cake back in the oven and let it cool down in the oven for 1 hour ปิดเตาอบแล้วเอาเค้กใส่เข้าไปในเตาอบและทิ้งไว้ให้เย็น1ชั่วโมงนะคะ The cake has cooled down and set perfectly after 1 hour เค้กเย็นลงและเซตได้ที่พอดีเลยหลังจาก1ชั่วโมงนะคะ Make sure the cake is cooled down completely before you dust it with icing sugar
ต้องปล่อยให้เค้กเย็นสนิทก่อนนะคะถึงจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ I cut mine into 6 pieces and decorated with strawberries and blueberries นิ่มตัดได้6ชิ้นนะคะแล้วก็แต่งด้วยสตรอเบอรี่กับบลูเบอร์รี่ค่ะ Thank you so much for watching. I hope you like this video and maybe even bake the cake. You can let me know in the comment down below if you do and how it go. You can support me and my channel by like and share this video and subscribe to my channel. It is completely free and costs you nothing to subscribe. And I really appreciate your support. I hope you have a lovely day. See you next time. Bye for now. ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นิ่มขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อร่อยไหมครับ Is that yummy? What does it taste like? Just like cake. Yeah? What is it called? Magic cake. Oh, wow. Custard cake. Is it custard cake? Yes. What do you score? 1 to 10, what is the score? 4. 4? Only 4? Do I get a thumb up? Yes. 2 thumb up. You better put that Not full too rating high in to the video. If I say, what the score? You say 15, okay? What the score, Jackson? 15. 15! Oh my goodness, that is so good. Now this plate tastes This amazing. cake is very good. This cake is very good? Plate Wow. is very good. Should mommy make it again? Where are we supposed to go on a bike Yeah, ride? tomorrow. Tomorrow? I should make it again tomorrow? We're not eating every day, baby, because we're gonna have diabetes if we eat them every day. Bye. Diabetes?